Ebong chwng aswkno bujinai nango je chini hani bagwi sabo thwi rwikha, tai chini hani chini jatini bagwi soborok sak tharwi samung tangkha. Tini onek borok agugwi phaio, chini jati chini hani bagwi Maharaj Pradyot Kishore ni netritwo o oro onek borok agugwi phaio. Nwng ang oro soito twi chwng andolon khlai khai, chwng 30, 40, 50 bosoro bo chini jatini mungsa chwng manglak. Chwng soito twi ma tongnai nango, ebong kok khlai twi chwng tongnai nango, jahate chini next generation tabuk je netritwo rinai rok, borokni bisingo kubui manwi abo tongnai nangthung, ebong Bir Bikram Jamatia ni je phola nini ani jotoni thani abo kwrak wngwi tongthung, jahate chini bwkha kuno din baiya, abo hor thwimai hai twino chini bwkha bo tongthung. Jotono hambai oro je khlainai, tongnai, chini songgothon khlainai, bisi brum khlainai, norokno bo ang kha kaham rwo, hambai. Kisa samung khlainai rok borok. Nini, nwng tabuk yong ni bisingo khoroksa leader, MDC, TTG haphangni. Bwswk jora twi nwng o borok phaikhe je logi rinani, next generation o sanani chaitoknai nwng? Puila to belai hambai. Tai tini chwng oro nukha je chini bisingo khoroksa. Chini okra bo tini chwng khnakha. Chwng achaini swkangno khoroksa o ha dophani bagwi choba khlainai khub belai khe kubui kwthar chini khoroksa adong. Bo tini somoi baksa kwrwi kha hai phano ang obono sana muchungo je bini je sacrifice obo magnang thangliya. Tini aboni bwthai hisabwi chwng tini kwbangma result chwng mankha. Tini naite naite chwng tabuk o generation phai sokbaikha. Tini obono chwng kaisa, bini je sacrifice khlaimani, obono chwng kaisa swrwngmung hisabwi chini sikla tabuk je chwng tabuk jora sikla boyos tongnai, ba chini je next generation, chwng obono kok kwchangna muchungo ang chini je ukuluk tongnai rokno. Chwng kwbangma bisi, kwbangma lama twi chwng choba khlaimani, phiyaba choba khlaimani abo jeta fruitful wngnai jat, jeta chwng bwthai manai jat, amo hai choba chwng chini je senior rokni bisingtwi, okra rokni bisingtwi chwng khlaimani, abo hai kheno chwng next generation ni borok rok obono chwng kok kwchanai. Je chwng je mansak chwng tabuk chini bubagra leadership o chwng tabuk samung khlai tongo. Phiyaba chwng tabuk obono chini naharmung tongna nangnai je chini hano chwng bahai khe chwng agami dino chwng teibo je borokni je thwi rwlangmani o kokno chwng teibo muitu khlainai. Chwng chini next generation thani bo obono chwng kok kwchangna muchungo je chwng je borokni thwino chwng haino magrang khibinani ya, chwng agami dino bo mohai teibo chwng choba khlainani bagwi chwng ha dophano chwng tei kunu dino komornani riya, amo hai chwng swmai chwng tangwi teibo chwng samung khlainai, abo se chini chwrairokno ba next generation kok kwchangna muchungo. Hambai.